Lieutenant Governor-in ieng am thaw pek thei a nei a. Kashmir naupangte kum 6 mi chauin PM Modi video thawnin online class a nghawk zie thuhai a suklang a. Chuleiin chun ieng ang chie am a na ti ei hang suklang tum a nih a. Tuhin lo hei nei tih. मैं आपको जूम क्लास की बड़े और छोटा बोल सकती हूँ। छोटे बच्चे जो होते हैं, जो 6 इयर्स ओल्ड होते हैं, उनको ज़्यादा क्यों रखते हैं काम मैडम और टीचर? नहीं, मैडम और सर क्यों रखते हैं? इतना काम होता है बड़ू बच्चों को। जब मैं सुबह उठती हूँ, तब 10 बजे मुझे 2 बजे तक होती है क्लास। एक होती है इंग्लिश, उसके बाद मैथ, उसके बाद उर्दू, उसके बाद ईवीएस, उसके बाद कंप्यूटर। इतना ज़्यादा काम रखते हैं बड़ों बच्चों को, जो होते हैं 7, 6, 10। छोटे बच्चों को इतना काम क्यों रखते हैं मोदी साहब? आप क्या कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम मोदी साहब, good bye. Naupangte kum 6 mi chau video chu Lieutenant Governor Jammu and Kashmir chun lo hmu fuhin order an suo nghal a. Darkar 48 sunga School Education Department hai khawma naupanghai homework an pek hai chu lo sukhnuoi pek ta ding le an naupanghai hun hi hun hlimum tak a ni a, chuleiin chun anni hun sung hin hlim tak le inhawi ti taka an um ti hi a ṭha a nih tiin Twitter hai khawm a ziek nghe nghe a nih. Chuleiin chun ama nu video lei hin a ruol le pai tam tak hai chun an homework hai an hotuhaiin an sukhlawm pek ta ding thu an hmuin an lawm tak zet a nih ti ei hmu a nih.